Bore da i chi gyd, a diolch yn fawr i chi am y cyfle i fod gyda chi heddi. Gai ddechrau trwy rhoi bach o ystadegau o ran fframwaith y sir rwy'n ni'n byw yn ddi. Fel mae'r rhan fwyaf ohonoch yn gwybod, mae sir gar yn ne o'r Llewyn Cymru. Yn ddaearyddo, mae'n drydedd sir fwyaf yng Nghymru, ac yn bydd dwaredd o ran boblogaeth, gyda bron i 188,000 o drigolion yn byw yn ddi. Wel, efo yn bobl onest, ydych chi 187,000 a 900 yn union. Ac hefyd mae gyda ni 81,000 o gartrefi o fewn y sir. Mae canran poblogaeth y sir, sydd dros 65 bod, yn uwch na chyfartaledd Cymru. A chanran rhai sy'n o dan 15 bod ar gyfartaledd yn is na Chymru. Mae hwnna'n dweud mor. Mae hyn yn awgrymu bod poblogaeth sir gar yn amlwg yn huneiddio. Ac mae hefyd 61% o'r sir yn cael ei adnabod fel ardal wledig. Mae sir gar yn un o'r 11 awdurdod yng Nghymru wnaeth gadw ei stoc o gartrefi. Ac rwy'n falch o gael dweud y cyntaf yng Nghymru i adal yr hawl i brynu. Nôl yn yr 80au, roedd gennym bron i 17,000 a hanner o gartrefi cyngor o fewn y sir. Erbyn 2014, roedd y ffigwr hwn wedi cwmpo i'r rhyw, grondwch arno fe, 8,800. So cyn bod ni'n mynd ymhellach, fi'n credu bod rhaid i ni rhoi ystyriaeth i'r rhai ffigurau. A ddechrau'r 90au, roedd poblogaeth sir gar yn rhyw 162,000. 162,000 ar ddechrau'r 90au. Erbyn hyn, fel nes i weid yn gynt, mae ebro yn bryng o 188,000. Felly, sy'n eisiau calculators o'n ni, mae poblogaeth sir gar wedi codi bron i 16%. Gyda cyflenwad o gartrefi cyngor wedi cwympo. A dim ond yr ei cyngor dwi'n siarad amdano fyna. Pa wnaeth y blaid gymryd yr arwennau ac arwain cyngor sir gar yn 2015? Adnabwyd yr angen am gartrefi cymdeithasol a chartrefi fforddiadwy ychwanegol ac ymrwymwyd i weithredu. Cyflwynwyd a chyfarwydwyd strategaeth dan yn 2016. Strategaeth i gael mwy o gartrefi fforddiadwy o fewn y sir. Rydym wedi defnyddio sawl ffyrdd i wneud hyn. Rydym fel cyngor wedi adeiladu mwy o gartrefi newydd yn ystod y blynyddoedd diwetha nac y gwelwyd ers canol y 90au. Rydym wedi prynu cartrefi sydd ar y farchnad agored. Wedi adnewyddu adeiladau masnachol y cyngor ac adeiladau eraill i fod yn cartrefi. Gosod cartrefi ar ran trigolion trwy hasiantaeth gosod cartrefi adnabyddir fel gosod syml, dod â chartrefi gwag yn ôl i ddefnydd a chydweithio'n agos gyda chymdeithasau tai yn y sir. Mae gyda ni erbyn heddi 2016 mwy o gartrefi fforddiadwy yn y sir. A diolch byth amdano. Ond, dyw hyn ddim yn ddigon i ateb y gofynion. Mae mwy o ddigartrefedd yng Nghymru yn cynnwys i'r gar nac y gwelwyd erioed. Mae'r cwestiwn falle yw pam bod hyn yn digwydd. Mae yna rhestr eang o enghreifftiau, o amgylchiadau sydd wedi ac yn dal i gyfrannu at y sefyllfa sydd ohoni. Yn bennaf, costiau byw, a sydd yn ei dro yn gallu creu tlodi. Beth yw diffiniad tlodi gofynodd rhywun i fi? Wel, yn ôl sefydliad dros eich rymtri, mae'n golygu methu cynhesu'ch cartref, methu talu rhent neu forgas, a methu prynu hanfodion ar gyfer eich plant. Mae'n golygu deffro pob bore yn gwynebu ansicrwydd
a'r gorfodaeth i wneud penderfyniadau anodd am arian. Mae 30.6% o blant Cymru yn byw mewn tlodi. Mae 17% o blant sy'n byw mewn tlodi yng Nghymru yn byw mewn cartrefi lle mae pob oedolyn o fewn y cartre yna yn gweithio. Mae hwnna'n stori wrth i hynna. Ac yn ola, mae 18% o bensiynwyr yng Nghymru yn byw mewn tlodi, sef un o bob 5. Mae'r ffigwr yma wedi cynyddu 4% dros y ddegawd fatha. Pan ddaeth y clo mawr cyntaf, fe newidwyd polisi digartrefydd gan Llywodraeth Cymru. I sicrhau bod pawb yn cael llety, mae'r polisi yma dal mewn lle, ac rwy'n deall yn iawn pam ac rwy'n cytuno gyda'r polisi hwn. Mae yna newid mawr hefyd wedi bod yn y ddeddf gosod cartrefi yng Nghymru. Ac o ganlyniad, mae mwy a mwy o landlords preifat yn penderfynu peidio parhau ar arfer yma ac yn gwerthu cartrefi. Yn hanesyddol, hyd at rhyw flwyddyn yn ôl, yn wythnosol yn Sir Gar, byddem yn cael rhyw 3 neu 4, ie, 3 neu 4 normod oedd hyn, yn cyflwyno ei hun yn ddigartre i'r cyngor. Yn ystod y 2 mlynedd diwetha, mae yna rhyw 100% yr wythnos. Ie, mae wedi mynd o 3 i 4 i 100% yr wythnos yn troi at y cyngor am ei fod dan fygythiad o fod yn ddigartre. Mae gyda ni ar hyn o bryd 898 o bobl ar y cofrestr wedi cyfrwyno i hwnnw'n ddigartre. Felly bod nhw yn yr cychwyn y daith yna, ond dyn nhw ddim pen draw. Mae dan ni dros 300 sydd wedi cyrraedd y pen draw, lle mae'r haid i ymgartrefi nhw. Mae gyda ni wythnos hyn, 143 mewn llety dros dro. 37 o'r yna yn deuluoedd. A gallai ddim addo i chi bod rhyna mewn lletu dros dro sydd yn agos i ysgolion y plant ac yn ymlaen. Dyna'r sefyllfa sydd o hynny. Mae yna bwysau aruthrol ar deuluoedd ac unigolion sydd yn y sefyllfa yma. Yn ogystal ac ar staff adrannau'r tai sy'n delio gyda cysiadau fel yma yn ddyddiol. Rydym yn gwneud pob dim posib, codi'r llif, ein stoc o gartrefi, cadw'r rhent mor isel a phosib, yn ceisio cydweithio gyda landlords preifat er mwyn i denantiaid fedru cadw denantiaid. Sicrhau bod cartrefi dros dro addas a gwrpasol, bod y gefnogaeth ychwanegol sydd angen ar y tenant mewn lle, yn enwedig i'r rhai mwyaf bregus yn un plith. Ac yn gweithio lawr llawn hefyd gyda'r denantiaeth mae'n tynnu. Mae'r gwaith mae'r hybiau yn ei gwneud, mae gyda ni hybiau yng nghanol trefi mwyaf ein siri yn rhoi cefnogaeth amrysiadwy i deuluoedd ac unigolion. Mae gyda ni'r awydd a'r weledigaeth i sicrhau bod trigolion ein sir yn cael y cyfleoedd gorau posib. Mewn cartrefi sy'n addas, ac yn yr ardalwyd cywir, ac i ni'n gweithredu ac yn adeiladu ar hyn yn ddyddiol. Ond i hwyddo, mae angen mwy o gyfnogaeth Llywodraeth Pryden a Llywodraeth Cymru. Y peth mwyaf falle yw'r codi'r Local Housing Allowance, sydd ddim wedi codi dim o gymharu ar hent cartrefi preifat yng Nghymru. A hyn yn hanfodol os yw ni am helpu tenantiaid i aros mewn cartrefi'r rhent breifed. Mae e'n hanfodol i fod yn godi. Codi'r discretionary housing payment sydd eto heb godi yn ystod o blynyddoedd diwethaf. A codi'r discretionary assistant fund. Mae'r grantiau yma yno i helpu tenantiaid gadw'r tenantiaid. Ond mae'r rhent a chostiau byw yn codi tra bod y grantiau yma yn lleihau neu yn aros yn yr un yma. Ac er bod y grantiau yma yn linell bywyd i lawer, rhywbeth dros dro yw e. Beth yw'r diwediad Saesneg yna? It's a non-sticking
sticking plaster. Ac wrth gwrs, sicrhau bod cyflogau sylfaenol yn uwch i rhoi cyfle i unigolion a theuluoedd. Heb hynny bydd yn gobeith dan neb i brynu cartre nac i'w hefdi. Beth sy'n bwysicaf mewn bywyd bod ni'n cael cyrrae cyfle i bobl i rhoi cartre iddyn nhw. A dechreuad gore ac unrhyw un gael yw bod cartre iddyn nhw. Bod rwle bod nhw'n lle galw getre a bod nhw'n gweithi mi getre. A mae gyda nhw cartre i hynny. Mi allan ni'n mynd mlaen am y pwnc yma a sôn amdano lot o bethau wrthoch chi. Achos mae'n agos iawn iawn i'n halon i hynny. Mae'n bwnc sydd yn cadw ddiarth i hun ar y nos hefyd. Ond am y tro yna i adael efo yna, ond diolch unwaith eto i chi am y cyfle i'r rhoi'r sefyllfa. Mae'n sefyllfa drist, mae'n sefyllfa dorfalonis. Ac mae yna waith difrifol i wneud i trial fy trefn a symud ymlaen.